Oke, untuk Denny silahkan dipimpin teman-temannya untuk berdoa. Ya, oke. Nah, seperti biasa sebelum kita memulai pembelajaran, mari kita menyanyikan lagu nasional terlebih dahulu ya. Kita menyanyikan lagu Garuda Pancasila. 1, 2, 3. Oke, bagus sekali ya. Nah, sekarang coba kalian perhatikan teman-temannya yang ada di sebelahnya kalian. Kira-kira ada nggak yang tidak sekolah hari ini? Tidak ya, semuanya sekolah ya. Oke, bagus sekali. Nah, untuk hari ini kita akan belajar tema 8, subtema 3 tentang penghujan. Jadi nanti setelah kita belajar itu, ibu harapkan kalian bisa menyebutkan kalimat pujian dan menyebutkan aturan makan yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan. Oke? Nah, namun sekarang ibu mau mengajak kalian untuk menyanyikan lagu Tik Tik Bunyi Hujan. 1, 2, 3. Ya, bagus sekali. Selanjutnya kita akan menyanyikan lagu A, B, C, D. Oke? 1, 2, 3. Ya, bagus sekali semuanya. Nah, sekarang ibu mau tanya ke kalian, kira-kira saat musim hujan kita memerlukan apa? Ya, benar sekali ya. Nah, sekarang coba kalian buka halaman 106. Sudah dibuka semua? Ya, bagus sekali. Sekarang coba kita jodohkan ya. Kita mulai dari nomor 1. Itu adalah jas hujan. Ya, benar sekali ya. Nah, sekarang coba kalian perhatikan gambar yang ada di depan. Kira-kira ini gambar apa? Ya, benar sekali. Ini adalah gambar katak. Kemudian ini sedang terjadi hujan. Kira-kira kalian bisa nggak membuat kalimatnya? Ya, misalkan ya, katak gembira saat hujan turun. Oke, kata gembira saat hujan turun. Nah, sekarang ibu mau jabarkan menjadi suku kata. Sebentar ya, coba diperhatikan kata jadi kata. Kemudian gembira menjadi gem, bi, dan ra. Kemudian saat itu menjadi sa dan ad. Kemudian hujan itu menjadi hu dan jan. Dan terakhir itu turun, itu menjadi tu dan run. Nah, sekarang coba kita jabarkan lagi ya menjadi huruf K, A, T, A, K. Kemudian G, E, M, B, I, R, A. Kemudian saatnya S, A, dan T. Kemudian hujannya H, U, J, A, N. Kemudian turunnya menjadi T, U, R, U, E. Coba kita baca dulu kalimatnya ya. Ya, kata gembira saat hujan turun. Ya, bagus sekali. Kemudian yang ini, ya, bagus sekali. Coba ini, K, A, T, A, K. Ya, bagus sekali. Nah, sekarang ibu sudah misalkan menjadi suku kata dan menjadi kata. Ya, coba sekarang misalkan ibu sekarang kita baca coba ya. Yang ini kata gembira. Ya, bagus sekali. Nah, sekarang ini kata gembira saat hujan turun. Ya, bagus sekali. Nah, sekarang ibu sudah hapus ya. Tadi kan ada yang huruf, ada yang kata. Sekarang kita baca kalimatnya lagi. Kata gembira saat hujan turun. Ya. Nah, ada yang ditanyakan? Ada yang belum paham? Oke, tidak. Oke, jika tidak, sekarang coba kalian buka bukunya halaman 115. Coba diperhatikan di sana, itu adalah gambar tentang aturan makan. Mana yang tidak boleh dilakukan dan mana yang boleh dilakukan. Coba kita lihat gambar yang pertama. Kira-kira itu boleh dilakukan? Ya, benar sekali. Nah, jadi dari gambar-gambar itu kita bisa simpulkan bahwa aturan makan itu yang pertama itu adalah kita mencuci tangan sebelum makan, kemudian kita berdoa dulu sebelum makan, kemudian kita tidak boleh berbicara saat makan. Oke, ada yang ditanyakan? Tidak? Oke, jika tidak, sekarang ibu yang mau bertanya kepada kalian. Nah, kira-kira hari ini kalian sudah mempelajari tentang apa? Ya, benar sekali. Hari ini kita belajar tentang membuat kalimat pujian dan membuat atau menyebutkan aturan makan. Ya. Nah, kira-kira kegiatan apa yang kalian sukai? Oke. Jadi, untuk pertemuan selanjutnya itu kita akan belajar tentang tema 8, masih tema 8 dan subtema 3 itu, tapi kita belajar pembelajaran 2. Jadi silahkan kalian baca-baca halaman 119 ya. Nah, sekarang ibu mau memberikan kalian soal terlebih dahulu, silahkan kalian kerjakan. Oke, sudah? Ibu berikan waktu kalian 10 menit untuk mengerjakan. Oke, sudah semua mengumpulkan jawabannya? Oke, jika sudah, mari kita akhiri pembelajaran hari ini. Tapi sebelum itu, ibu mau mengajak kalian untuk menyanyikan lagu Meong Meong. 1, 2, 3. Oke, bagus sekali ya. Nah, itu saja pembelajaran hari ini. Mari kita berdoa terlebih dahulu ya. Oke, semuanya silakan menundukkan kepalanya, pejamkan mata, berdoa mulai, berdoa selesai. Oke, itu saja pembelajaran kita hari ini. Terima kasih sudah mengikuti pembelajaran. Sekian dari ibu, terima kasih.